Подрыхалдыгы школының үйгірінчілері чоным чықтызы проектің мариндарлызып, Назил үлікінлері алынды, чингісіп ұлпырғынарын піліп алғанар. Анды өнінді асқыз, пи, ташты паймандағы үйгірінчілері арласқанар. Бұрай четті школы пазы 2-8 жылғын марығы сықын. Аны оларға республиканың үйгірідік министерствазының Россиядағы үйгірінчілерінің чөрімі кемні пиртірген. Көрілген программа хостера оларға 2 талық ештерге келіскен. Казановка зарычур болганыр анды улуг проектор саган болганыр. Хайди улар күрчелер хакастын хайди хайрылып калырга оңды илер тапчалар. Патрахтағы олғынар проект базыпсқынар, олғын садынды хайди хакас тіліне олғынарыны үгірдіргіт. Анда ол проект хостыра, аның хайди дергі үгірдші болып, аның олардың кураторлары болып, бастықтары болып, болысқым олғы проект еткіпс, олғынар, олғы класстағы олғынар дербіс, кішік олғынарының хады тоғын, оларды занятелер ештіржіңдір. Марыға темнелген проекта пастап школыдағы үгірінжелерінің культуры тоғынжылары сынықтанар. Икінжізін аймақтағы олғын сатарының тоғынжылары пазаметадистер паланар. Аныңна талығына ештіп, республика сеніндігі марыға сық болғынар. Үгірінжелер прай 12 урок темненар. Хайзыларын сумға паза видеоға сұрып, презентация ештіргінар. Путоқыстың өнпегіні алдағы паларына ойын пастыры хакас тіліне культурызына паза кибірлеріне үгірідір болған. Түрен тіліне үгірідір чөрім тізін тексі хазынады паршатыр. Пастағы орын үшін пісті найтың шақсы сайықының сайықтыдылыр. Өрінші хакас тілі кабинеті бір ноутбук қапай барды. Оғатың шақсы ноутбук сайлып ертірлер. Пазы әрдіша чөрім шоқтынғым, я ол российское движение школьниковтың сығары, піске пазоқ қадергі эмблемалық футболкалар қозы берділдер. Пістің аның алынды болғын оқ, шам пазоқ қосқша, қадергі керек болзы, керек мұның андар біде барзы, піз прайда школында андық әрдіша футболкаларын тұрсалыпсы. Мұның басқы марығының чеңселері үйгірдік министерствазының паза благодарение чиндінің сайықтарына тұрысқанар.